Bir zamanlar, zamanın ötesinde bir yerde, denizin derinliklerinde yaşayan bir deniz kızı varmış. Adı Melodi'ymiş. Melodi, denizin berrak sularında, rengarenk mercanlar arasında yaşayan neşeli ve macera perest bir deniz kızıydı. Kıvrak bir yüzücü olduğu kadar, müzikle de iç içe geçmiş bir yaşam sürerdi. Bir gün, Melodi güneşin ışıklarını, denizin yüzeyine yansıtan ışıltılı suyun altından bir ses duydu. Bu ses, çok farklı bir tınıya sahipti sanki denizin kendi şarkısından farklı, büyüleyici bir melodiymiş. Merak içinde, melodi bu sese doğru yüzdü ve kaynağını buldu. Bir insanoğlu, denizin üstündeki bir kayıkta çalıyordu. Melodi, insanın çaldığı o melodiye büyülenmişti. Bu melodiyi dinlemek istediği için her gün o kayığın yanına gitti. Ancak insan, melodiyi göremezdi. Çünkü deniz kızları, insanoğullarının gözlerinden gizlenirdi. Yine de melodi, İnsanın çaldığı şarkıları ve melodileri dinlemeye devam etti. Günler geçtikçe, melodi'nin yüreğinde bir özlem belirdi. Denizin dışında ne olduğunu, insanların nasıl yaşadığını merak etmeye başladı. Bir gün cesaretini toplayarak denizin yüzeyine çıkıp insanların dünyasını keşfetmeye karar verdi. Denizin üstüne çıktığında, gözleriyle gördüğü manzara karşısında büyülendi. Renkli çiçekler, yemyeşil ağaçlar, rengarenk kuşlar, ve insanların gülümseyen yüzleriyle dolu bir dünya vardı karşısında. Melody, bu güzellikleri hayranlıkla izlerken birden o tanıdık ile karşılaştı. İşte o melodiyi çalan insan bir müzisyendi ve şimdi de melodiyi görebiliyordu. Müzisyen ve melodi birbirlerine selam vererek tanıştılar. Müzisyen, melodiye denizin dışındaki dünyayı gezdirdi ve ona insanların yaşam tarzını anlattı. Melodi ise deniz altındaki güzellikleri deniz kızlarının yaşamını ve melodilerini paylaştı. Bu buluşma, iki farklı dünyanın bir araya geldiği güzel bir dostluğun başlangıçıydı. Melody artık zamanının bir kısmını denizin üstünde, müzisyenin yanında geçirirken, müzisyen de bazen denizin altına dalıp melodinin dünyasını keşfederdi. Birlikte, denizin ve insanların melodilerini birleştirerek, herkesin kalbine dokunan büyülü bir müzik oluşturdular. Ve böylece, denizin melodisi adını verdikleri bu müzik, hem denizin hem de insanların kalplerinde sonsuza kadar yankılanmaya devam etti.